A dyma ni dechrau wythnos ola ymarferiadau ar gyfer 2-1-1 dim ag yn y tren. A dros y penwythnos gath set I gosod yn y stafell yma fel bod yr actorion yn cael amser I gyfarwyddo. Mae'n lot mwy nag yn i'n dychmygu yn ymhen. A mae'n gret bod ni wedi cael y cyfle I ymarfer arni cyn bod ni'n mynd I fyny I Pafiliwn Cenedlaethol Cymru Pontypridd wythnos nesaf. Lle fyddwn ni'n cael ymarfer arni am yr wythnos cyn bod ni'n agor ar y nos Iau. Mae ddoe, fi o'n i'n ffodus iawn, a ddoth o griw o myfyrwyr o Ystafela, myfyrwch eich dosbarth, I fewn i'r ymarferion am ryw awr. A gaethon ni ymateb ffafriol iawn, oedden nhw'n meddwl bod y set yn ddiddorol dros ben. A gyda ni ddiddordeb mawr yn gwybod sut oedd gweithio ar lwyfan Lletraws, cos hwnna ddim yn digwydd yn aml iawn yng Nghymru. A oedden nhw eisiau gwybod lot am y goleuo, bod math o bethau. Dwi'n edrych ymlaen I fod hwnna gyd. Achos bod hwnna yn digwydd yn ymhen ni ac ymhen cynllunwyr ar hyn o bryd, nes bod ni'n gweld y peth yn gwbl ymarferol. Achos mae nhw'n sioia technegol, y ddwy nhw. Da ni'n galw ar lot fawr o... Mae yna waith taflunio, mae yna waith ffilm, mae yna waith sain, lot o bethau. Gobeithio fydd I gyd yn clymu at ei gilydd. I wneud sioe ddifyr, ond oedd yn galonogol iawn bod y myfyrwyr efo diddordeb mawr yn y pwnc I hun, oedd yn amlwg yn perthnasol iawn iddyn nhw ag yn y set I hun hefyd.